Madam, misie, bonswar. Dimans 21 fevriye, anou get bann tit ki pe fer laktialite. Minis indien Zafer Etranze, Dokter Jaishankar, finn ariv Moris azordi tanto pandan so vizit ofisiel pou sign lakor Comprehensive Economic Cooperation Partnership Agreement. Mouvman Patriotik finn lans enn nouvo logo ek enn nouvo slogan pou prezant rebranding parti la. Bann manm finn zwenn zot mandan dan Redwi azordi. Sa dimans la, nou pe komemor Lazourne Internasional Lang Maternel, enn lokazion pou rapel linportans lang maternel ek so diversite lingwistik e kiltirel. Deor dan Lamerik, enn avion finn pran dife apre ki li finn dekole depi Denver. Bann debri depi avion la finn tom dan enn zone rezidansiel dan lavil Colorado. Mersi ou pe swiv nou zournal. Dokter Jaishankar finn ariv Moris azordi tanto. Minis indien Zafer Etranze pou akot nou pou enn sezour 3 zour pandan so vizit ofisiel pou sign lakor Comprehensive Economic Cooperation Partnership Agreement ant Moris ek Lenn, enn nouvo letap inportan ant nou de pei. Sou sa nouvo lakor la, Moris pou benefisie enn akse preferansiel pou 615 prodwi morisien lor marse indien. Sa fer 22 an depi ki Joseph Reginald Topize, ki nou pli kone kouma Kaya, finn kit nou. Sete 21 fevriye 1999. Santer la finn les deryer li enn repertwar anblematik, enn omaz a Kaya avek Thierry Ramasawmy. Sa dimans 21 fevriye la mark 22em aniverser lamor santer ek segeman Kaya. Koni ek apresie pou so bann sante, so lamizik, so bann parol, me osi so mesaz damour ek dinite, li ti enn fervan defanser brasaz bann kiltir. Zafer Kaya finn les bann souvenir ek bann pler. Tou finn koumanse enn 16 fevriye 1999, santer la ti ena alor 38 bann ane, ek so bann kamarad ti pe fime pandan enn konser lor depenalizasion kanabis dan Rozil, organize par Mouvman Repiblikin depi Ramava Leyden. National Intelligence Unit finn soumet par laswit enn rapor. De zour apre, swa le 18 fevriye, nef dimoun finn arete. Lapolis finn anbark Kaya depi kot li dan Beau Songes ek finn amenn li dan CCID Port-Louis. Li finn plase an detansion dan selil nimero 6 dan Alcatraz, dan kazern santral. Lelandime, so kosion finn fixe a 10 000 roupi. Fot letan pou reynir sa som la ziska fermtir tribinal Rozil, Kaya finn pas enn lot lanwit dan Alcatraz. Le 20 fevriye, swa samdi, so madam finn al dan tribinal avek som ki ti bizin, me li ti tro tar. Lakes mazistratir ti ferme ek peyman kosion finn remet pou lindi. Antretan, dimans 21 fevriye, Kaya finn dekouver mor dan so selil. Li ti ofisielman desede d'enn fraktir de krann ek li paret ki li finn kogn so latet kont mir dan so selil. Non satisfe avek rapor lotopsi, so madam ek bann manm parti Ramava Leyden finn reklam enn kont lotopsi ek sa mem aswar la, bann stasion lapolis Rozil ek Beau Bassin finn lasib ek la finn koumans bann emet. Pei ti azenou pandan bann long zour divan sa kalite afrontman ant emetie ek polisie la, ki napa finn tarde pou revey spekt violans interetnik, bann violans ki finn anbraz pei. Bann evennman ki finn deroule sou regn gouvernman dirize par Dokter Navin Ramgoolam depi Parti Travayis. Mem zordi, boukou observater pe poz zot sa kestion la. Si enn avoka d'enn parti organizater sa rasanbleman la ti al pled lakoz santer la dan kazern santral, Kaya ti pou kapav libere sou kosion ek pa ti pou ena emet ek zordi li ti pou touzour an vi. Apre 22 an, pei pe plor touzour pert enn artis de sa kalib la, enn artis intanporel. Pandan lasemenn, depite Parti Travayis Ehsan Juman finn fer enn deklarasion lor Radio Plus. Sete pandan fas a fas avek depite ek PPS Tania Diolle dan lemision Au cœur de l'info. Ehsan Juman finn dir ki bann manm Parti Travayis pe santi zot osi for ki zot kapav al tousel pou eleksion minisipal ek rafle sink minisipalite. Enn deklarasion ki finn sisit boukou reaksion o nivo regroupman bann parti lopozision. Yer, dan so konferans de pres, Paul Bérenger finn dir dir ki MMM pa pou partisip dan bann reynion konzwin ki organize par regroupman bann parti lopozision. Travayis, nou telman santi nou for ki nou kapav al tousel, nou kapav rafle tou le sink minisipalite. San MMM, san PMSD. O lame. Se sa deklarasion la de Eshan Juman ki li finn fer merkredi dernie pandan enn fas-a-fas avek depite ek PPS Tania Diolle lor Radio Plus ki finn provok bann remou o sin regroupman bann parti lopozision. Sa deklarasion la de Eshan Juman finn kritike par le lider du MMM samdi dan so konferans de pres. Paul Bérenger finn dikou dir ki bann Mov pa pou partisipe a bann reynion konzwint de regroupman bann parti lopozision. E li azoute ki so parti finn pran not de silans Parti Travayis. Enn deklarasion ki pa inn dezavwe par le Parti Travayis depi. Me o MMM, nou pran not osi ki se pa enn ka izole. Nou kone e nou finn pran not ki ena kelke zot dirizan di Parti Travayis ki se dernie tan, kelke zot ki se dernie tan inn tenir bann propo negatif vizavi di MMM. Juman, mo kone kisannla pous li. E mo'nn parl de kelke zot. Interoze par Radio Plus lor reaksion Paul Bérenger fas so bann propo, depite Rouz, li dir li mintenir so bann propo. Mwa, mo'nn koz pou mo parti Travayis. Mo'nn dir ki le Parti Travayis, mo baz mwa lor dernie eleksion. Le landime, finn ena enn biro politik Parti Travayis. Lakestion pa'nn mem pran, parski se enn zafer ki normal, kouma mo'nn dir kiksoz ki tou dimoun kone dan Parti Travayis. Tou bann dirizan Parti Travayis kone seki mo'nn dir. Pena nanye nouvo ladan. Savedir ki Navin Ramgoolam osi, li align lor mem pozision. Mo pa krwar li pou kont. Mouvman Patriotik finn lans enn nouvo logo ek enn nouvo slogan. Parti la dirize par Alan Ganoo avek kouma sekreter zeneral Tania Diolle pou apel Mouvman Patriot Morisien. So nouvo logo se enn fler lotis lor enn fon bordo. Bann manm parti la finn zwenn zot mandan dan Redwi sa dimans la. Sarah Oudou. Rasanbleman politik Mouvman Patriot Morisien ti ena pou bi rapel a bann ki ti prezan bann ideo ki mark lidantite morisienn. Bann diferan orater inn met laksan lor lefet ki bann Morisien kapav fonksione normalman, alor ki dan plizier pei dimond ena Covid-19. PPS Tania Diolle, ek egalman sekreter zeneral Mouvman Patriot Morisien, inn souligne ki pei pou avanse avek led bann sitwayin. Nou pe gagn anfas de nou enn opozision ki pe sem ladestriksion. Parski mem si nou ena tou sa bann revandikasion la, a okenn moman li pa ve dir ki nou pena bann baz solid. Nou ena bann baz solid dan sa pei la. Se pou sa ki zordi nou kot nou ete. Sa pei la, enn pei kot nou pa kapav dir ki le prinsip de zistis sosial pa existe. Kan ou get tou bann skim, kan ou get lalwa travay, kan ou get saler minimem, kan ou get tou bann led ki lapopilasion ena, lademokrasi a Moris fer parti du fondman de nou kiltir politik e sosial. E sa fondman de lademokrasi inn fer ki zordi nou enn pei stab, enn pei rezilian, enn pei ki'nn sirmont le Covid. Lider MPM, Alan Ganoo, inn kanta li evok bann rezon rebranding parti la. Li pe bizin fonksione ek travay san okenn problem zidisier. Li'nn remersie Premie Minis ki'nn gagn konfians dan li e ki'nn donn li portfey Zafer Etranzer. Napena okenn problem ant bann partner dan gouvernman. E taler la kikenn inn dir enn zafer, lefet ki Premie Minis, kan Bodha inn demisione, inn nom mwa minis Zafer Etranzer, li montre le konfians ki regne dan gouvernman. Parey kouma nou'nn kas rekor lor eliminn, lor kraz sa viris la, Lil Moris pou kas le rekor an term de repriz ekonomik. Alan Ganoo inn egalman insiste ki gouvernman pou travay pandan le 4 an ki reste de so manda avek enn mazorite konfortab dan gouvernman. Me fer atansion, pa'nn zot trakase akoz enn minis inn demisione lot semenn e enn pake palab ti ena. Napena okenn eleksion zeneral. Sa gouvernman la res la pou res la ankor kat bann ane. Nou pou dirize, bann kamarad. Sou le leadership de nou Premie Minis, pa bizin zot trakase. Le gouvernman ena enn mazorite konfortab. Le gouvernman ena mazorite pou li roul sa pei la pandan 4 an. Zot pe azite. Kouma dir enn ti bisik dan lamer, inn met lor koltar. Zot pe bat zot lake. Zot pe anvi destabiliz sa pei la. Zot pe prese pou revinn dan gouvernman. Pa vre? Zot pe met palab dan ou lespri, manipil ou servo, egzazere. E zot pe amenn enn kanpagn partou dan lari. Si aster la, avan eleksion zeneral, avan zot pran gouvernman, tiket, zot pa pe kapav tom dakor pou enn eleksion minisipal, sakenn pou lager pos, lot pos, lot pos, sa lalians galimatia la. Sink premie minis ena laba la. Bérenger inn dir Bodha, vini, mo donn twa premie minis pou li kre enn divizion dan MSM. Be koumadir Bodha inn rant dan sa latrap la, enn piez take, enn piez lera. E Ramgoolam, so depite, inn al dir, mwa ki mari, mo kapav gagn eleksion mo tousel. Problem pe leve ant zot, bann kamarad. Avan fiansay mem, maryaz inn kase. Enn rasanbleman politik kot bann Morisien inn reponn prezan e ki ti marke par enn program kiltirel avek lapartisipasion bann artis. Mouvman Patriot Morisien ena dezorme enn nouvo logo, swat enn fler de lotis lor enn fon bordo. Dir non a ladrog, enn slogan ki finn atir plis ki 1000 dimoun dan Rose Hill ki finn fer enn lamars azordi. Prezidan Larepiblik Prithviraj Singh Roopun ek vis Premie Minis Leela-Devi Dookun-Luchoomun finn osi montre zot soutien dan sa konba la. Adrien Valère. Enn lamars pou sansibiliz, edike, prevenir lakonsomasion ladrog kot bann zenn ek bann mwin zenn. Sete bi Rotary Club Beau Bassin Rose Hill ek so bann partener ki finn organiz sa levennman la. Depi Rose Hill ziska Sato Redwi, lafoul finn prezan. Prezidan Larepiblik ek vis Premie Minis finn osi prezan pou montre zot soutien. Premie Minis limem, li siez dan sa komite dan le konba de la drog e li kontakte le biro de l'United Nations e nou gagn enn lekip ki vini depi UNODC, ki finn prepar enn curriculum pou lekol. Nou form bann profeser pou ed bann zenn a devlop zot rezilians a ladrog. Que ce soit au niveau du State House, que ce soit au niveau du gouvernement, le Premier ministre, nou tou tre konserne e nou tou la pou nou donn nou sipor dan ninport ki fason kapav. Nou bizin travay ansam pou nou kapav konbat li. Il est temps, prendre les choses en main, associez-nous avec différentes organisations où tous les gens qui sont drogués sachent que c'est pas bon. Kantite partisipasion nou gagne, tou dimoun inn interese, vinn zwenn nou, nou fer enn kanpagn de No to Drugs. Se bann zenn ki plis touse par sa fleo la. Lloyd Elahi, enn paran, enn ex-konsomater ladrog, finn tenir partaz so zistwar. Kan mo garson rant dan sa ladrog la, li pa'nn fasil pou nou. Lerla bann-la inn ed mwa, nou'nn resi trouv enn sant solidarite a Rose Hill. Mo garson, mo kapav dir ou, li'nn sanz tou so frekantasion move li ti ena, li'nn refer lot kamarad. Il y a 3, 4 zour, enn garson inn touy so mama pou al prokir ladrog. Sa inn bien tous mwa e lafami, nou dir non, se pourkwa nou bizin marse. Pou bann manm bann diferan sant ded fas a ladrog, li inportan ki touzour survey bann frekantasion bann zanfan, pou ki zot pa inflianse par bann move konsey bann kamarad. Bann lezot nouvel apre piblisite. Sanzman klimatik, se enn realite. Gro lapli dan enn tigit letan pe koz inondasion ki reprezant enn gro danze piblik. An ka gro lapli, evit bann plas a risk kouma larivier, pasaz e parking souterin, kot ena inondasion ek glisman terin. Swiv konsey lotorite, ekout nouvel letan lor radio, televizion. Nimero irzans, lapolis 999, SAMU 114, ponpie 115. Aplikasion mobil Emergency Alert. Si ou pa ekout konsey e par ou linpridans, ou pe met ou lavi ek lavi ou fami an danze. Sa dimans 21 fevriye la mark Lazourne Internasional Lang Maternel, enn lokazion pou rapel linportans lang maternel ek so diversite lingwistik e kiltirel. Dan Moris, nou ena de lang maternel, kreol morisien ek bhojpuri. Ti introdwir sa bann lang la dan kirsis skoler an zanvie 2012. Anou get reportaz Christelle Lepras ek Willina Oumva. Dan enn ti lasiet. Lalang maternel li alabaz nou bann premie interaksion dan lasosiete. Le créole mauricien. Depi sa, depi peti, nou mama inn ansegn nou kouma nou pou parle, me sa inn ed nou boukou dan nou lavi, antan anfan e antan adilt. Me nou bizin pa onte, nou bizin fier de nou lalang maternel. Pou mwa, lazourne lang maternel, savedir nou langaz mer, savedir depi nou ne, ki nou koze. Nou konn Indien lakaz, e nou koz kreol osi. Mo fier, non? Kreol morisien finn fer bann progre konsiderab pandan bann dernie lane depi so introdiksion dan kirsis skoler ek dan liniversite. Nou ena enn mwayenn 3000 zelev sak lane ki fer kreol dan primer, seki vedir ki nou ena anviron 18 000 ki fer li. Depi 2018, li rant dan kolez e mo dernie linformasion MES ek Minister Ledikasion dir ki ena 6000 zelev ki pe fer kreol dan kolez. Kan ou pran 18, ou azout ek 6, sa fer 24 000. Res aster la pou atenn letap Form 4, Form 5, setadir grad 10, grad 11, e la, biensir, nou pe koz issue gagn li dan lexame Cambridge School Certificate. Et Morisien, se aprann osi et fier nou lang maternel. Bhojpuri, se osi lalang maternel boukou Morisien. Bhojpuri ena so plas, li ena so fierte, li ena so apartenans, e li enn patrimwann lingwistik de lil Moris e internasional avek Geet Gawai. Sa lazourne la, li osi lokazion rapel nou linportans de sa bann lalang la kouma fakter devlopman ek lape dan nou pei miltikiltirel. Dan Rodrig osi finn komemor sa lazourne la, lokazion pou rapel linportans kreol rodrige, enn lang ki popilasion rodrige bien apresie. Mike Pierre-Louis. Komision Lang ek Kiltir, an kolaborasion avek Liniversite Moris, depi kelke zane deza, inn antam konsepsion ek lansman Diksioner Kreol Rodrige. Enn proze ki viz avan tou pou prezerv bann vestiz lalang maternel bann Rodrige. Par rapor a Rodrig, sirtou lefet ki li fer parti de la Repiblik de Moris e ki le diksioner morisien, li existe depi enn ase long letan aster la, seki finn permet integre kreol dan bann lekol, dan le sistem edikatif, e kot Rodrig finn ena enn bug a enn moman done, zisteman parski sa de kreol la pa ti exakteman parey. Donk, ena enn premie bi ki nou kapav dir par rapor a lakreasion sa diksioner la, se enn bi pedagozik, setadir permet a bann zanfan rodrige gagn akse dan lekol a laprantisaz de zot lang maternel. Donk, mo pa pe dir laprantisaz oral, me mo pe koz sirtou o nivo de lekri, o nivo de tou seki ena lien a lekritir. Si bann lang maternel zot diferan atraver lemond, kreol rodrige, li ena so spesifisite ki karakteriz lapopilasion rodrigez. Kreol morisien ek kreol rodrige ena sakenn zot bann orizinn. Seki fer ki sak kreol ena so karakteristik prop pou limem. Tou le 15 zour, enn lang maternel li perdi dan lemond. Si li inportan konn koz ek ekrir angle ek franse, li tout osi inportan ki nou perpetie nou lalang maternel. Pou premie dimans Karem, bann parwasien finn akeyir karanter, enn moman inportan pou zot pandan sa peryod sakre la. Candy Mongra. Se azordi premie dimans Karem e bann parwas pe akeyir karanter. Bann krwayan fer enn pelerinaz de parwas an parwas atraver lepei pou vener le Sin Sakreman dan enn lespri de piete pandan se tan de Karem. Sa inn reste ziska azordi, 73 an. Mo ankor fer mo pelerinaz de karanter tou le lane, san fot. A Notre-Dame des Victoires a Midlands, bann organizater ti pe atann sa tan la avek inpasians. Trouv letan pou konsakre zot a lezot. Nou finn donn nou letan avek zwa e pou nou prepar le karanter de se week-end. E se enn plezir pou nou ki nou trouv otan de moun. Nou gagn bann dimoun ki sorti ziska Baie du Tombeau ki vinn la pou vinn lames, asiste nou lames, e nou legliz res bien ranpli pandan se tan de karanter. Prosennman, pou nou ale semin krwa, ben, vwala, nou donn koudme dan lorganizasion. Dan Marie-Reine de la Paix, bann gri ti eksepsionelman ouver pou bann gran lokazion kouma sannla. Bann pelerin vini de kat kwin dipei, zot finn zwenn isi pou resours zot ek priye Marie, Larenn des Cieux. Vinn montre mo zanfan kouma dir pou sa karanter la, be mo pe amenn mo zanfan, mo montre zot kouma nou bizin pratik nou relizion. Marie-Reine de la Paix, li reprezant boukou de soz pou mwa. Parski boukou kitsoz kouma mo vinn la, mo priye, mo resi. Le karanter pe kontigne e pou dir 40 zour. Pandan sa tan la, bann fidel pe prepar zot enn nouvo depar avek Bondie. Nouvel deor, yer samdi 20 fevriye, reakter enn avion konpagni United Airlines finn pran dife apre ki li finn dekole depi Denver dan Lamerik. Bann debri depi avion la finn tom dan enn zone rezidansiel dan lavil Colorado. Avion la ti pran direksion Hawaii. Anou get ansam nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Mi kouver azordi aswar avek bann lapli lor bann oter, tanperatir minimal pou ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre lor bann lakot. Demin, letan pou kouver avek bann lapli a lest, o sid ek lor plato santral, tanperatir maksimal pou ant 25 ek 28 degre lor bann oter ek ant 30 ek 33 degre lor lakot. Soley pou leve demin 6 er 4, pou li kit nou tanto 18 er 42. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.